Finally, we had done it. Ilitum akemang chuntanglo, phlengtanglo pu komatlo kipu ke lake. और ये इस्तीफा गवाह इस बात का, अगर आप लोग डरेंगे नहीं, अगर आप लोग इस सरकार के सामने झुकेंगे नहीं, तो अच्छे अच्छों के इस्तीफे ले सकते हैं हम। तो डरना नहीं है, डरना नहीं है। डेमोक्रेसी है। अगर डेमोक्रेसी में बोलने से डर लगने लगे तो कैसी डेमोक्रेसी? डरना नहीं है। अगर अपनी आवाज उठाओगे तभी ये लोग लाइन में रहेंगे। धर्मेंद्र प्रधान का इस्तीफा तो हो गया है। We have done it! We have done it! Abhijit Dipke, Cockroach Janta Party a-founder. Lasi non abangke kopilo pulo tangte, Cockroach Janta Party lapen ke sorkar atum angbong kedamtang arni kachingki ason ason dopiklo. Prime Minister Narendra Modi amat sitame amethang page along pen alang sitame live tame vanglo lapen a-video sitame che-upload lo, ekdom reels a-type a-video pensi amahang bhari kangpeksi. Friends, मैं जानता हूं कि paper leak ये कोई मामूली विषय नहीं है। लाखों विद्यार्थी और उनके अभिभावकों के लिए हमारा सबसे महत्वपूर्ण जिम्मा था कि विद्यार्थियों का एक वर्ष बर्बाद न हो। मैंने आज fast track court के लिए विभागों को निर्देश दिए थे। Lasi kadokave pen sangring chiniyarlo je akemang abangke chunpo pu alam abangke, lasi pini abangke chuntanglo. First round chingkilo, second round chingkilo, third round kachingki an abangke chunpontanglo. Education Minister Dharmendra Pradhan alang resignation chipitanglo. Si alang resignation kachipi ahut kopisi puponlo pulo tangte, neli resignation kachipi lake President pen a-advice ateng pensi neli chipilo, athe kopi pon ma pulote neli sitame det aphan mathaduk pusi pu. Student atum pini arni lapuson kaprotest along anti national atum angbong nangkachejokdun pen det nangphalangnoi along neli acha asoi keme pipe pusi pu. Labangso protest along penang an atum ale nangkechonun dolo, anti national atum, lasi ne latum aphan asoi pipe pusi pu. Student atum pini kacharli nangji apor, alangtum kethek kere nangji, amethang a-career aphan kachelang nangji apor si alangtum protest rong pulo tangte student atum aphrang ke kevangjilang ke henodaklo, ingting kuk asonsi mandetlo. Lasi latum aphan apor panahok ingtungte lapen anti national atum aphan adim klongpek ingtungte, lasi pini ne che-resign pontanglo pusi alangli puponlo lapen ke resign pontanglo. Labangso alam pen ajok ilitum thekponlonglo, Abhijit Dipke, Cockroach Janta Party a-founder, alangli sitame celebrate lo. Alangli pulo je itum akemang chuntanglo, finally we had done it pusi pu. Sitame la-anchot kalilang, dolang pusi pu. Kopilo pulo tangte, la kaprotest along FIR ke ame along amen keklangdun lapen penang an atum aphan hem kangsam kebeng atum aphan, alangtum aphan case pabonbedet nangji pusi alangtum manglo. Anuttin aphan sitame case pabonbedet nangji pusi alanglitum manglo. Lapen ke isi ke compensation abang long nanghelang pusi alanglitum pen puponlo. Jongsi case kepabon dokok pulo tangte angko netum dojoije pusi alanglitum puponlo. Lasi non amat abangke chunpontanglo, ilitum thekponlonglo. Penang an adim along ke celebration sitame dolo. Ako chunche pulo tangte labangso protest ke lake pirthe Bharat angkangpi alongsi thurpruplo, ladak civil war asonsi mandetpo, ron asonsi, methang angbongsi ron chethur asonsi. Athe pi apot ma pulote nonke West Bengal along, Bihar along ke hadak chetheng chechok kedamtang arni sitame ne thanpontanglo. Nonke West Bengal along an sitame hadak sitame thurjok hangyanglo protest. Asuri suri amonit. Lasi labangso protest kangdangbom theklongsi Prime Minister Narendra Modi sitame tumi tik apor alangli sitame ajo pisi methang a phone pensi alangli sitame chepostlo, reels chepostlo, je alangli kaike ke bhai aur sajano pu pusitame labangso ke lapuson kali. Kardom jirpo atum pusi alangli pulo. Hi friends. Dei, lapusonsi non modern a-type pensi alangli puponlo je nangtum akemang chunpo, fast track court pipo pusi pu, la komat mat ma la paper palik atum aphan ke la-anchot ta kalilang, akimi a-bill semarpo pusi pu, la paper leak aputhak strictly. Lasi hala anchot ke ning samse pusi aphi Cockroach Janta Party atum sitame protester atum pen sitame puponlo. Si non abang ke finally Dharmendra Pradhan, Education Minister, alangli che-resign pontanglo. Kali pulo tangte labangso apot ron asonsi kemanji alam do. Lasi non amat abang ke chuntanglo, kevangjilang ko-an tong meji ne, ko-an tong thirji ne, non la monsoon session along bill papasspo pusi pu. Lasi kopi a-bill tong papasspo ne, kopu-an tong strict po ne, lake kevangjilang si chinipo. Lapen Dharmendra Pradhan aphan non pasuntuklo. Pasuntuk pen ko-an tong non kevangjilang Education Minister alangli pangtang pon thekpo ne. Lalo, lasi non kedobom BJP government atum angbong ningkan ko-an alangtum chari-etlo, alangtum son resignation kachipi pu kavepinlang. Kedamtang arni sitame ko-an an protest lo. Setame alangtum resignation chipipe, jonghele protest ahiring tang setame, farmer protest ahut punon, ayat ahut punon, resignation jonghele hang chipipe. Setame non abang ke Gen Z atum kaprotest pen ajok, non abang ke ni 25 angbong pen, ma chiklo jonvet angbong pen alangtum resignation abang ke chipi nangkoklo. First time in history lo je BJP government atum resignation kachipi pu ke. Lahenlo don atum Gen Z atum aphan chongthui ri pu ke lahenlo. Gen Z atum ke alangtum jongsi kethurlo pulote ning isi lapen ajakong thepik. Je non setame un-edetlo Gen Z atum aphan phere nangkoklo, athe Gen Z atum ke ini arleng kesar kesur atum asonte areng bata hini isi hini areng keso ansi latum ke thurhai vangvelo, terhai vangvelo. Gen Z atum ilitum thekponlonglo atum protest. Areng keso ko-an one akeng thengpet pat, aphu thengprin pat, anukan thengvangvung. Alangtum pherelo ma pherere, anukan along bandage phung tan setame ako chedam thuji halabangso protest along. Ako areng ko-an keso ta katke nangthengnon, nangthengbomnon pu an thulang. Hele pen anak ke-ap setame arjak pilun. Lapu-an nangthin kethe Gen Z atum. Je alangtum akemang pleng nangji te pleng nangji. Labangso pen ajok phere duklo sorkar atum setame non abang ke resignation chipi nangkoklo, resign nangkoklo. Lahenlo don marli atum, non ove kimi atum aphan arleng kethe atum setame ning chibi nangji. Chongthui ri. Mo arnisi ove kimi atum nangkethurlo pulo tangte kat athai ave. Non ilitum a-Prime Minister ko-an ajakong kethe abanglo, alangli setame kat athai ave. Sai jokje non ke resignation chipi nangkoklo Education Minister setame. Lahenlo, lasi kat kachesonglo pulo tangte mangsip nangji, chunche tik, epran le dam ereng le so setame. Lalo pulote ilitum chunvekji. Non setame ko-an one labangso student atum apran dam te dam. Netum kopima kesung chechakdetji pu, chunvek nangji pu, ko-an areng keso si ICU along do nang seser atum setame dolo. Setame iri re kepratji kali, amuluk nang-ongthu musi. Jantar Mantar aphan ta kompet, Parliament aphan ta kompet lapu-an jo. Non abang ke finally che-resign nangkoklo, resign pontanglo. Pu opposition party atum pen setame non amat abang celebration loklo, Cockroach Janta Party pen setame celebration loklo. Jo lapu lasi kevangjilang arnisi do-an setame neli nang-update ponpo, pini abang ke la-ansi thek pen thanpo chopo. Kardom.